Rząd niemiecki ogłosił, że zamierza nabyć 40% udziału w przedsiębiorstwie zbrojeniowym KNDS. Posunięcie to ma na celu wzmocnienie europejskiej produkcji zbrojeniowej we współpracy z Francją, sojusznikiem w ramach NATO i Unii Europejskiej. Decyzja ta pogłębia zaangażowanie państwa w spółkę, której sprzęt stał się kluczowym elementem europejskich wysiłków na rzecz ponownego uzbrojenia. We wspólnym oświadczeniu Niemcy i Francja poinformowały, że uzgodniły przyszłą strategię i strukturę zarządzania KNDS, której zamierzają być współwłaścicielami w ramach porozumień mających na celu zapewnienie obu krajom równych udziałów. Berlin przedstawił te inwestycje w kategoriach wyraźnie strategicznych, twierdząc, że zapewni ona trwały wpływ na przedsiębiorstwo, które uważa za kluczowe dla europejskiego bezpieczeństwa i obrony. Czas podjęcia tej decyzji odzwierciedla szerszą walkę w całej Europie o zwiększenie wydatków wojskowych i zdolności produkcyjnych.